Nolong orang tuh nggak pandang bulu. Mau dia kaya, mau dia miskin, tetep aja ditolong. Nah kalau pemikiran orang sekarang mah udah terbalik-balik, udah keblinger. Yang kaya malah ditolong, yang miskin didiemin, yang cacat dijauhin, yang cakep biar sampai ke ujung dunia dioyok aja, diuber aja. Ah. Pak Ustadz, emangnya kagak boleh ya kalau kayak gitu? Ya iya, Islam mengajarkan kita pokoknya selama orang itu bertakwa. Mak, Tong berangkat ngaji dulu ya, Mak. Mau bawa bekal kagak, Tong? Nggak usah, Mak. Udah kenyang. Ya udah kalau gitu. Tong berangkat ya, Mak. Iya. Assalamualaikum. Salam. Anu, Pok, ada yang tahu rumahnya Pak Sabar kakak ya? Iya jelas tahu dong, Pak. Kapan Pak Sabar ketua RW di kampung ini? Bisa unjukin tempatnya kakak? Oh, bisa. Ntar ayah anterin aja, Pak. Udah, Mak, ntar aja nganterin. Lah kan lo mau pergi ngaji. Sekalian. Iya udah kalau emang mau sekalian. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong. Oh, siapa lu? Orang pincang dibawa-bawa. Iya. Ini, Met. Ini namanya Entong kagak tahu. Ini Entong nganterin, dia pin ke rumahnya Pak Sabar. Namanya Entong. Carmuk lo. Tahu Entong namanya apaan sih? Entong tuh bukan Carmuk, tapi dia emang baik. Kalau nama saya Ahmad Subakti, nak. Siapa nanya nama ente, Bang? Iya, Bang. Kita tuh nggak perlu nama Abang. Subakti. Ini sobangan sih lo, Mat. Karena nggak bagus aja. Ya udah deh, kalau gitu Entong sama Abang pamit dia. Iya. Di sono. Sono. Salam. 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 Rasain, Bang, Bang, enak Bang jatuh, Bang. Salam. Ya Allah, hamba telah dijolimi dengan Mehmet ya Allah. Semoga engkau mendapatkan hukuman yang setimpal ya Allah. Astagfirullahaladzim. Yaudah, yuk. Sampai juga akhirnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, Entong. Ini kok nggak salah Ahmad Subakti itu kan? Iya Pak Sabar. Ayo Subakti, adiknya Kamto yang dari kampung. Iya, gue inget banget. Lu kan pegawai gue paling baik dulu, ya. Aja Pak Sabar. Oh iya, Pak Sabar. Bang, ayo pamit dulu ya. Pin Haji udah ketinggalan deh. Assalamualaikum. Makasih dong ya. Iya. Ya dianterin ya. Ya, makasih dong ya. Matur nuwun, matur nuwun. Oke, kamu duduk dulu ya. Ya. Baik banget tuh anak, Pak. Iya. Juga. Gimana kamu sekarang? Lagi di Jawa, Pak. Di Jawa panen terus. Pari-pari saya sudah menguning kemarin pulang. Lihat jalannya mbok sakit, jadi nggak bisa kemana-mana, Pak. Si Entong mana, Pe? Hah? Tahu dia mau orang Ipe kagak tahu, Pak Ustadz. Soalnya Ipe kagak nyamper Entong. Habis buru-buru sih. Oh, Pak Ustadz, kenapa sih kagak nanya Entong ke Siti aja? Salam. Tong, tumben lo datang telat. Maaf Pak Ustadz, tadi ada bapak-bapak datang ke rumah Entong, kakinya cacat, jadi Entong anterin dulu deh ke rumah Pak Sabar, dia nyariin Pak Sabar. Nah, ini nih santri yang begini nih yang paling demen nih, ya. Nolong orang tuh nggak pandang bulu. Mau dia kaya, mau dia miskin, tetep aja ditolong. Nah kalau pemikiran orang sekarang mah udah terbalik-balik, udah keblinger. Yang kaya malah ditolong, yang miskin didiemin, Yang cacat dijauhin. Yang cakep biar sampai ke ujung dunia dioyok aja, diuber aja. Ah. Pak Ustadz, emangnya kagak boleh ya kalau kayak gitu? Ya iya, Islam mengajarkan kita pokoknya selama orang itu bertakwa sama Allah, kita nggak boleh jauhin dia. Kita harus temenin. Mau dia kaya, mau dia miskin, mau dia cacat, mau dia sempurna. Ya, jangan pilih kasih, jangan pandang bulu. Karena yang membedakan kita sebagai manusia itu masalah takwanya aja. Nah, kalau orang itu ngajarin kita nggak bener, ya, ngajarin ya sesat, nah itu baru dijauhin. Paham? Paham! Udah, sekarang kita lanjutin lagi ngajinya ya. Jangan lupa baca Fatihah. Syaitonirrajim. Hari ini gue seneng banget. Jarang-jarang Pak Ustadz ngasih liburan sama gue, ya nggak? Nyamuk kebun. Kalau gue pikir-pikir kita kayak anak sekolahan ya. Ya, lu ngomong-ngomong kita, nyang sekolah pan gue doang. Sobat, jaga pembicaraanmu hari ini. Biar begini-begini gue lulusan SMA. SMA. Iya, lu SMA. Tapi SMA artinya bukan sekolah menengah atas. SMA, samin mukanya hancur. Banyak! Kepret lu. Lu gue jangan nyombong. Lu lulusannya SMP, gue nggak tahu. SMP sembarangan lu ngomong. SMP sih nggak tahu, gue tahu. Apaan? Salim matanya picek. Ya, enak aja lu. Enak aja lu, sama juga lu. Jangan begitu sama gue lu. Ini ngapa sih lagi? Dicariin Pak Ustadz berdua. Ah, ilah Pak Ustadz urusan apa sih? Tadi katanya kita dikasih liburan. Penting banget. Soal Fatimeh. Waduh, waduh. Tuh. Ngapa sih lagi? Dagang es kemong di Keramat Jati. Kalau ngomong lu kudu hati-hati. Lah ilah, dagangnya jauh banget, Bang. Terserah gua mau dagang di situ, kek. Dengar-dengar katanya sih mau dilamarin. Ama nggak tahu deh. Kita buru-buru nih ya. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh, Min. Kayaknya perasaan gue gundah gulana nih. Gundah gelana apa kelana-kelana? Kalau gitu gue balik dah. Gue ngurusin Fatimeh nih. Oh, Lim. Apa sih? Ada cewek, Lim. Lo, gua kagak mikirin cewek lain. Yang ada di hati gua cewek cuma satu, Fatimeh. Ngerti? Ah, doang selera lo. Cari yang lain dong. Nah, bodoh amat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tau rumah Bang Hafiz gak, Bang? Hafiz? Iya. Ya, Hafiz tanyain ya. Aduh. Sono aja mata lo. Di sini nggak ada yang namanya Hafiz. Di sini yang ada Bang Samin Entertainment dan Salim Nyamuk Kebon. Tadi mana sono lo? Pindah sono lo. Nah, beda kali ini mah. What your name? My name is Risma. You? My name is Rizka. Waduh. Oh, beautiful is my hungry. Ini Rizka, ini Risma, bukannya Andri. Hungry? Gua kepret lo. Risma, banyak bunga di taman. Hanya satu yang abang petik. Banyak anak perawan. Cuma Risma yang cantik. Ah, oh my God. Sungguh terlalu. Pantun lo. Jangan suka makan semangka. Makan semangka dipotong-potong. Emang banyak cowok perjaka. Cuma satu yang bibirnya monyong. Paling enak kue pancong. Yang jual Bang Nasir. Bibir gua boleh monyong. Tapi biar begini-begini banyak yang naksir. Yang naksir paling banter kuda binal. Lo tuh badak laut. Nih, ini ada dua nih, Rizka sama Risma. Iya. Kita bagi aja. Oke. Biar adil. Adil, cocok. Iya, nyang Risma buat gue. Nyang Rizka bukan buat lo. Bagaimana? Setuju? Cocok. Setuju pala lu bawa menyan. Coba diulang sekali lagi. Ya, gue puter biarin. Coba. Nyang Rizka bukan buat lo. Kan? Nyang Risma pastinya buat gue. Bagaimana? Lah bagaimana jadi buat lu juga dua-duanya? Lo gua mana? Gua mana, Lim? Gua mana? Gua garot nih. Enak aja lu. Bagi-bagi dong. Lagian juga siapa yang mau sama abang? Ngawur. Yuk. Neng. Ini gara-gara lu nih. Gara-gara lu nih. Aturan gue dapet atuh. Enak aja lo. Ini gara-gara lo. Dari tadi aturan gue udah di rumah Fatime. Lo lagi.